Pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat atum aphan seme kardom pipajir ponlo. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte non ke birta angton pen arju pon-ik tha. PGR VGR alongle aphuthak Karbi tangte Karbi pu athepi enponsi Paipai niphai 6 arni Diphu Birla along pen Diphu arongsopi Council along an armu chejeng pon. Ladak khei durom party lapen Karbi tangte Karbi pu pen kachesong pon, laso ahut penang an animarli atum areng ahusu nanglo. Lapen songjapo lapen songjapi atum sitame penang an areng ahusu nanglo. Tangte angton pen pherangke athengno nangkapachinidun alamthe pen le arju ponsi. Diphu pen Rukasen Rongphar lapen Viarson Hanse report, Karbi Anglong, TV9 News. Tangte nanglitum methang alongri aphansi kachesonglo tangte, Raikom Sakhi nangliphan nangka-ocheng man mate nanglitum. Dulu, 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 bosi dulu. Eno, eno. Rat along, akimi akami klem atum aphan ke athengno. Uthai sara, la pujo. Uthai, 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 la. Uthai, uthai, uthai. Karbi Anglong arat atum pilo puji. Alo, uthai, uthai, la, uthai. Hey, baideo. PWD atovar Rongpho arat atum thurpak pen tovar kaselam asai kedeng. Lasonsi niphai 6 Paipai chiklo 2024 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang under PWD atovar kele kaheno parpik ajok rat atum thurpak pen hanboka alum along Rongpho arat atum tovar kaselam asai kedeng. Athe labangso atovar lake Diphu Deithor, Silonijan, Dolamara, Kohora, Rongbonghat, Deithor, Deihori an kacheleng PWD atovar lo. Sitame PWD achokomar atum sitame achiklo abainong chodeng chochotsi pamande. Athe hanboka alum atovar ke PWD atovar lo bonsitame rong arat atumsi cheselam nangrong aso. Ladak sorkar atumsi keselam nangji apot sitame nonke sorkar atum aphan ning kepudunde college school keso un-e pen kesung kachetong nang rat atumsi. Lasi jasemet hanboka alum atovar keheno kelip pip ajoksi rat atumsi tovar cheselam pon nangkok. Tovar keselam bek atum pen ningje pon. News report, Karbi Anglong, TV9 News. Tungtum ako dak nelitum la Sarthe Kathar, Sarthe Ingti, Sarthe Terang, ako lapen ke Thedong, Vosaru arong kacheleng atovarpi lo bonta la tovarpi la ilong adim asapso arlong akhadan kedokok pen ajok penang an monit atum kedam kevang kasiksak dolo, lapen choyor cholang atum ta kedam kevang kasiksak dolo, lasi pini la rong thom phli amonit chingrumsi ong-e monit atum pen sitame pini arlong pacheklamdet senang pusi pini labangso kam asai nelitum bang thom phli vet sitame la rong thom phli amonit chingrumsi labangso asai dengponlo. Lapen akero pilo pini la news live atum atum ta nangcherapdun labangso along kevang pen nelitum aphan ako lamthe nangpaningje thulong apot sitame. Lasi choningrilo, MDC sir aphan sitame prapjin pen labangso atovar along nangpacheklam pen monit atum apadam phun kevang phun keme pen keso ke-un-e si kechelang kadokave ta obidha keme kelongji aphansi nelitum ahin pen sitame choningrilo. Kardom. Pini abirta kelang si ingtonpon-ikoklo, dumi thangmi.